Sut ti'n teimlo? Dwi'n teimlo falch iawn i fod yma ym Mhae Caerdydd, a dwi'n mor hapus wedi ennill rhywbeth. Beth oedd y prif heriau nath wynebu chdi pan o'ch chi'n dysgu'r iaith Cymraeg? Prif heriau dysgu Cymraeg ydy does dim lot o bobl ble dwi'n byw yn siarad Cymraeg. Dwi'n byw yn Sir Fynwy a does dim lot o siaradwyr Cymraeg. Dwi'n meddwl mae tua 20% o bobl yn siarad Cymraeg. So roedd e'n anodd jyst i gael y cyffel i ddefnyddio'r iaith. A ti'n dweud, oeddech chi'n gweithio mewn bwyty, ydyn nhw? Ydy. Sut oedd gael d'integrifio o gwmpas i'r iaith Gymraeg yn helpu chdi? Dwi'n trio i ddefnyddio'r iaith bob dydd, enghraifft pan mae pobl yn dod a maen nhw'n siarad Cymraeg, dwi'n dweud shwmai, ti'n iawn, pan dwi'n gweld elaniad enghraifft, dwi'n siarad Cymraeg a dechrau sgwrs Cymraeg. Hefyd mae rhai o pobl dwi'n gweithio gyda, maen nhw'n siarad yr iaith. So dwi'n trio i siarad gyda nhw. Beth ti'n gobeithio wneud am weddill yr wsos fan? Pardon, sorry? Am weddill yr wsos, beth ti'n gobeithio wneud fan? Ti'n mynd i fynhau yr Eisteddfod? Just i fynhau yr Eisteddfod, just i fynhau hanner tymor hefyd. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch.